Vive la magia de la Navidad en el Bosque Encantado de la Esperanza. Un lugar donde la ilusión y la alegría se unen para hacer de esta Navidad una experiencia inolvidable. En la ciudad que sonríe, del 13 de diciembre al 6 de enero, en el Parque La Alameda. ¡Feliz Navidad! ¡Ho, ho, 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 ho!